c'est la nécessité, c'est la règle fatale. Toujours l'esprit le cède à la force brutale. Et quand la passion, au beau élan divin, avec le positif veut en venir aux mains, ardente, et n'écoutant que le feu qui l'anime, engage le combat sur le pont de l'abîme. Elle ne peut tenir, avec ses mains d'enfant, contre ces grands chevaux à forme d'éléphant, cabrés renversés sur leur énorme croupe, contre ces forts guerriers, ces robustes troupes, aux bras durs et noueux comme des chênes verts, aux musculeux poitrails de buffles recouverts. Toujours le pied lui manque, et de flèches criblées, elle tombe en hurlant dans l'onde flagellée, où son corps va trouver les caillements du fond. Cependant, les vainqueurs, sur la crête du pont, sans donner une plainte aux victimes noyées, passent, tambour battant, en 5 déployés. Cette planche, gravie en 6 cartons d'hiver, par Lucas Vosterman, d'après Rubens d'Anvers. Femme au cœur hautain, pâle cariatide, qui ployait à regret des têtes moins timides, sous le fronton pesant des devoirs et des lois, et qui vous refusez à porter votre croix, de votre destinée à l'effrayant symbole, et jolie voix écrite en sombre parabole. Comme vous, autrefois, folles de liberté, des femmes au grand cœur, à la mâle beauté, se brûlèrent au sein et mirent à la place la méduse sculptée au cœur de la cuirasse. Elles laissèrent là l'aiguille et les fuseaux, la navette qui court à travers les réseaux, les travaux de la femme et les soins du ménage, pour la lance et l'épée, instruments de carnage. Négligeant la parure, et n'ayant pour savoir qu'un bouclier d'airain, fauve et louche miroir, ou Thermodon, qu'enjambe un pont d'une seule arche, leur troupe rencontra la grande armée en marche. Ce fut un choc terrible, et sur le pont, longtemps, incertaine marée, on vit les combattants, les chevelures d'or ou bien les têtes brunes, femmes, soldats, suivant leurs diverses fortunes, pousser et repousser leur flux et leur reflux. Et longtemps la victoire, aux pieds résolus, mesurant le terrain et supputant les pertes, erra d'un camp à l'autre avec ses palmes vertes. De fatigue à la fin, les bras frêles et blancs laissèrent tout meurtris choir leurs glaives sanglants, trop faibles ouvriers pour de si fortes âmes, et dans l'eau jusqu'au soir, il plut des corps de femmes.